tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kasanungay, Patrick. Damat siguron kwarta ta dita. Awan pa'y nga ron. Ay nawaw, nagkari ka kanyak abayadam ti utang mo itabulan. Kumaangam awan pa'y nga ron. Manulang matinabati iti tangdan ko. Saan mat lang nga umanay da jay? Nabayagan da jay nga utang mo. Agbayad ka kumamatan na, takasapulak mati kwarta. Agdiskitarak to. Ikanak lang iti makalawas tapno makabayad akin ka. Siguradum lang Wen! Agsubliakin to numaya sa badong. Siguradum nga damay bayad mo kanyak. Wen kunak lang nga runayin. Anya di ibagbagati ka arro batayaw. Adumaw dawat ka kano iti tulong pinansyal iti social media. Patray ka nakaw. Una nang. Ay nawaw. Awan mo ti masakit ka datayo Masakit ka no ti anak mi iti ex ko. Anya. Kasanuan amwam. Kunak man no awanan ti komunikasyon nyo iti daya akaran. Aday mawag kanyak na nang. Kasinsin na kanumay. Anya nga ron ti planom ita. Mapan mo ida bisitaan. Saan na nang? Agdawat aklangan iti tulong pinansyal. Tapno damay send ko iti kasinsin ti ex ko. Tsak kaya ti makiapakin ko no bilang lang agkita kami. Nasakit pala tiriknak iti panangluo ko na kanya. Anya dyan post mo, pare Patrick? At dagayang putot mo. Uy, at anak mi iti ex ko ini. Mano na taon mo ten, saan kami ang nagkikita? Ay, nawaw. Apay ngay. Sipon nagsina kami. Awanan komunikasyon mi. Diyakarot mo, no asino tinangalaan ti kasinsin na iti number ko. Ti ngamin kasinsin na ti imawag kita masakit ka no ti anak mi. Ay, mapan mo matpiman ida sa rungkaran Diyak kabisalo ti lugar da. Ijay syudad ngamin tinagyanan mi ini. Sala nagawid iti lugar da, iti awan kami. Kastagayan. Mauray mo siguro ti bayad ti utang ko niya. Awan pa'y mo ti Sabado. Una agpaya ati pagpa-ospital ti anak may. Awan ka di pa'y tinagsend iti Gcash number mo. Ada, kurang da jay. Urayak ang manayunan, sakbay nga isend ko iti kasinsin ni Karen. Isunton ti makaam mo amang ted iti ex ko. Sige. Ikan ka iti limapay nga aldaw apawayway mo. Tapno di mo mat ko na. Agyaman ako na, Elsie, ha? Di ka matanagan. Agbayad aktukin ka. Kumusta ngayon ti anak yu iti ex mo? Patray ka nakaw. At nakano pa lang iti ospital na nang. Ay, kaasimot piman ti apukaw. Ay gayam, anya kano ti sakit na. Diyan mo. Saan mo't nga ibaga ti kasinsin na? Anya, dumaw dawat ka iti tulong iti online, ngam di mo amo ti sakit ti anak yaw. Saan ko nga rod amakontak ti ex ko? Ti kasinsin na lang, ti kasarsaritak. No siyak ti sika, mapan mo ngamin ida bisitaan. Uray no awan kayon iti ex mo. Saan mo't na nalakaan na nang? Dahil tilangan ti amok apamuspusan, tapno makatulong ak kadakwara. Ala, adakon ka dayta. Ngam no siyak laang nga inam, nasaysaya at numapan ka iti lugar da. Tapno makita mo't laang ti husto akasasaad da. Narigat no text kan awag laang. Nang runakit saan gayam ani Karen ti katitiks mo.
Manakon ti utang ko tapno awan maibagbagam, Elsie. Ni, sobra matayaw awat mo, Patrick. Wala ta naladaw mo't ngamin ti bayad ko. Nangalaam nga iti daytoy a kwarta. Amangan matno naggapo daytoy iti tulong a dinawat mo para iti masakit nga anak yu iti ex mo. Ni, saan na? Naisend ko iti kasinsin ni ex ko iti tulong ang naawat ko. Sigurado ka kade? Uy, No kasta nga raw, uray kagudwala ang tibayadam kanyak. Jay kagudwa, ipauit mo iti putot mo. Adamat siguro Gcash ti kasinsin ti ex mo, anang kontakkan ka. saan? Nakababayin mo't kan ka. Ay, nawaw. Awan ti rumba nga pagpay na, pare. Awatam kit din. Isupay a pagpaagas ti anak yo. Naisen ka din tinaurnong atulong pinansyal para itiputot mo nga adda iti ospital patray ka nakaw. Wala nang. Insend ko niti Gcash iti pay kalman. Ay kat dimawat ka kumamutan iti ladawan ti anak mo Di namat nga rod kayat ti agsend na nang. Ay nawaw. Amangan mat no. Noan niya? Ultimo picture awan ti maisend na. Amangan mat no scammer matan tako nam anag paamam mo akasinsin ti ex mo anang kontakken ka anak ka. Saan mo't siguro na nang? Oh, nalutom ti sidata na nang. Karon ti baka ko naman. Ay nawaw. Nangalaam iti inggatang mo iti karni ti baka patray. Ay kat kwartak met ananang. Pangalaam ko mga iti kwartam. Nagadulakid din na salud-sud naman. Agtugaw ka kidin tara manam no na imas met lang ti lutok. Ataw, ramanan niyaw. Mabiit lang man patray. Di kay madanagan. Saan ko nga inutang ti karne asidaan tayo ita arabi Fully paid dito yun na nang. Nag-text ka din ni Pari Romeo kan ka, Pari Patrick. Saan ba? Apay ka na? Birthday na inton umaya Sabado, kat imbitado tayo. Ay, wala nagpaiso. Mapantayon to Sigurado na ita. Siya kung ti makamoy ti lechon baboy. Ha? Iso ti regalok iti gayim tayo. Nanginasama tiliksyon baboy, pare. Oray pa, tani, sagpaminsan lang mo. At nangarod kwartam? Agboluntaryo ka day, no awan kwartak. Ay, nawaw. At insend da kanyak, Mari Karen. Ay nawaw, anya day ta, maritinang. Nag-post ka no, mati ex mo. Sino nga ex ko? Asino kumapay? Tinalaing nga ama ti anak mo, Mare. Anya? Kitaam Katni, dumaw dawat iti tulong para iti anak yo masakit. Ay naglukon day ta tao. Adapay picture ti anak mo, Mare. Sigurado nga inala na iti Facebook. Di la agbain day ta Patrick iti kastangar aramidan na. No siyak ti sika, kontak mo, Mare. Ipadilit mo ti post na. Awan ti babay na anangusar iti anak yo, tapno laang makadawat iti tulong. Ha? Talaga abirukak day ta Patrick. Intarayan na lang arudon ti responsibilidad na. Usarin na pay lang ti anak me. Si kamat ti lumabas iti paraangan may Elsay. Adda ka di ibagam, Nana Mila. At dalaang man ti saludsudaken ka. No, saan ka ngagdardaras Ay, saan matkit di, Nana? Anya ti saludsud niyo aya? Saludsudak ko ma. No amuyo ti paggapgapan ti kwarta ni Patrick nga anak kaw. Masiguradok nga inlibre na kayo mag. Ay, uwan nga agpaiso, Nana. Iso ka no ti gumatang iti leksyon inton kasangay ti gayem mi, Nana. Ay, sabali nga mintagparparik na kanyak. Anyat kaya tiyo sawan, Nana. Naggapon samot iti tulong adinawat na iti online ti kwarta gasgastusan na. Mas da awak matlaang, Nana. Adu matan ti kwarta na ita. Kasanaw no inusar na laeng ti anak da iti ex na.
Kasanaw no saan apod no ang masakit ti apaok. Awan ka di ti kontak yu iti ex na, nana? Day tangarud ta awaan. Namnamin san laeng ngamin ang nakitak ni Karen nga ex na. Nabayagan day jay. Idi pa'y addada ijay syudad. Agpudno ka man kanyak, Patrick. Wow. Apay man ang tumboy. Nangalam iti kwarta pinagbayad mo iti dayto eleksyon. Kwarta ka. Kwartam? Uno, naggapo iti tulong a kinuliktam iti social media. Ha? Kalpasan ti pa nagdawat mo iti tulong iti social media para iti masakit nga anak yu iti ex mo. Kalat mo tan nga imado ti kwartam. Ay, kasta talaga. Agpudno ka man kanyak. Inuulbud ka di day dya post mo, ha? Saan na? Pudno day dyan, ya? Di na ka man pagbalinan nga uto-uto si Patrick. Saan kami nga ubeng? Tapno saan kami amakadlaw? Kaano-anawaya ka, tatang? Apay kumakaray na nakaw. Adda lang tinapatag nga ilakad ko, tatang. Da kayo kumapay lang ti mga wir iti anak ko. Awan matket di ti papanak intun Lunes. Anya ti ilakad mo aya. Idi mandak day ta, Patrick. Ti awanan bain nga ex ko. Anya manan ti naramid na dya Patrick. Us-usa rin na ti anak ko. Tapno laang makadawat iti tulong iti social media, tatang. Anya? Saan apod no ama sakit ti anak ko? Awan ti babain na nga agpos iti kasjay. Di na lang aruden masuportaran ti putot na. Pagkwartaan na pa'y. Ay, unay yan ti kasya klase ti tao. Ayun gayam, pakikita man pa'y ti anak ko, tatang. Mapanak lagumatang iti tersena ni Maritinang. Kasaritak tumatlaang akaduan nak inton Lunes. Mabiit laang daytoy, tatang. Oh, kumusta ngay Mari Karen? Amom ka din no sa dino ti ayan jay ex mo? Wan, mare, insuro ti may sa ako mon friend mi. Agsagana day ta Patrick. Anyang rod ti aramida, Mare? Mapanak iti ayanda. Kaduan naktuman no saan ka abise, mare. Kano ka amapan, Mare? Inton umay Alones, mare. Busy pa'y ngamin ni tatang. Awan ti mga wir iti anak ko no bilang laang. Sige, Mare. Kaduan kanto. Dagasun naktulatan ni Jabala inton Lunes. Ayun gaya, mare. Ikanak man pa'y iti sa nga kilo nga asukar. Ilis tampay laang, ah. Day talang, Mare. Wan, mare. At tuyan ti asukar agat gatangam, Mare. Agi amanak, mare. Sige, agpakada akon. Adda ngamin ti papanan ni tatang inton madamdama. Awan ti mangkita iti anak ko. Karen? O anya, naklaat ka nakakita kanya, Patrick. Anya tararamidong iti balay. At dapay escort mo ako marem. Ha? Malas mo, tanaamuak yayan mo. Awan ti babain mo amang usar iti anak ko. Tapno makadawat ka iti tulong. Diyak amo na iti ngay bagbagam. Amok nga indilit mo day jay apos mo. Ngam adda ti insenda nga screenshot iti kumarek. No awan ti kwarta, agtrabaho. Awan ti easy money. Pangasim ha? Di ka agiskandalaw. Amom at teritoryok to'y ayan yaw. Amom, Patrick. Talagaan nalastog ka. Mabuteng ka ka di maamuan ni nanang mo tipudno ama kagapo no apay anagsina kayo itigayim ko, ha? Di ka man makibiyang si Katinang. Anya ti Awan ti amo. mapaspasamak di taoy. Naimbaglangan tadda kayo, nana. Adda na patag apagsasaritaan tayo. Karen? Wan, nana. Siyak daytoy. Pangasim ka niya, Karen. Di na kumay pa pulis. Diyak magustuhan ti kasdi nga inaramid mo. Intarayam ti responsibilidad mo iti anak na. Uray saan ka ang nagsustento.
sa anak ang nagreklamo. Awan tinangag mo kanyak. Sa pala ko matang mapakawan na, Karen. Tapno ibagakan ka. Awan ti sakit ti anak na. Gaputa ay aywanak ang nasayaat. Aywan gayam. Nakasarita min ti kapitan dito'y barangay yo. Ket iso ti pagpatulungak. Anya? Pagbabawyam day tanga inaramid mo. Awan ti konsensyam. Ituloy tayon to ti agsasarita ije barangay hall. Ay, sana, nakababain ijay. Siyak ti madadal no kasta. Basol mo matlaanga. Di ka madalagan. Naistoryak matket din kan kapitan dagiti inaramid mo. Uray ni nanang, ammo na matten ti amin. Ammo na no apay anagsinata. Awan ti konsensyang patray. Tulungan na ko mananang. Diyak kaya ti mabalod. Sangwam ti bunga dagiti dakas nga ramid mau. Oray siyak nga inam, inulbudan nak. Ti ko nam kanya kiday, at dati lalaki di Karen, iso nagsina kayaw. Tagayam, sikat iti maray. Intarayam ti responsibilidad mo iti anak yaw. Diyak ngamin amo ti aramidek idi nanan. Jak pulos impagarup asi kagayam ti ayan ti parikot. Saan ani Karen? Kammalay dagiti istoryam. Ita, pinagkwarta ang pay ti anak yaw. Nangalamat iti kasta kapuskol apa nagrup-rupam, ha? Napilitan aklang nanang. Iso lang tamok awagas tap no mabayadak na kiti utang ko. Agsagana kan. Paawidan ni tatang mo. Numaamuan na dayta na pasama. Sigurado nga isupay ti mangitulod kan kay di barangay hall. Malas mulaang nagbaliw ti kapanunutan na. Kat iti police station ti pangidiretsuan na kan ka. Ay, tulungan na ko mananang. Diyak kaya ti mabalod. Ayawanan ti adu asaw. Agsagana kakit din, Patrick. Dayta ti ganabam. Mismo nga anak mo, pagkwarta ampay, uhunay kan. Ay, nawaw! Awan ti easy money. No kayat mo ti makabayad iti utang mo, aggagat ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.